Karena kenapa? Masa muda. Padahal mabbala umpama tidak dilarang, tetapi ada tempat yang ditentukan. Karena nafsu yang luar biasa dan tinggi, temmasalah yang mabbala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ini nikmat masa muda ditanyakan, di mana kau gunakan? Engka miga makkigunai wettu malolomu ri anu madecengnge, sehingga nikmat yang luar biasa di masa muda. Egana jamaah dipapole nasaba magi engka mumpi tubuh malessi, engka mumpi tubuh sehat dan sebagainya. Tetapi pada saat sekarang ini, mega tau hanya mengandalkan karena kekuatannya tidak mampu. Biasa makkeda benneng malolo mumpana, na de' miti. Ini menandakan bahwa de' mi gaga pakkullena, de' natobakeng wettu aga pura napapole wettu malolo.